Ya. Ya. Kita udah mudik kan? Udah mudik ini kan? Iya. Di kene udah mudi dulu ya. Hah? Udah mudi ya nih. Saya tahu, ah. Pak Yan ngejar dulu. Susah nih, ah. Nih, yo. Susah nih.